Олох амтана, минньигэһэ, олох кэрэтэ сиэдэрэйэ, олох үөрүүтэ дьоло баар буоллун барыбытыгар. Үтүө сарсыарданан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ уһуктуҥ сэргэхсийиҥ биһигини кытары буолуҥ. Саҥа күн бэридиэнньик буолан үлэтин саҕалыыр уонна эһигинниин бу нэдиэлэ устата бииргэ буолуохпут ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Бүгүн олунньу үһүс күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Ото дьэ саҥа ыйга үктэммитчэ дьэ ый туһунан билиһиннэрэр эбит буоллахха, олунньу маҥнайгы күнэ дьыл оройо диэн этиллэр, кыһыҥҥы хонук аҥаара буолар, бүтэр. Кыстыкка бэлэмнэммит ас аҥаара сиэниллэр, маҥхаһаайга бурдук, кыбыыга от, лоп курдук аҥаара хаалбыт буоллаҕына үчүгэйдик сылы тахсыахха сөп. Олунньу тохсунньуттан туох даҕаны уратыта суох. Ый саҕаланыыта тохсунньу курдук хабараан, олунньу ыйга күн лаппа уһуур, күнүһүн чаҕылхайдык тыгар, дьыбар тахсар. Онтон сахалар этэллэринэн олунньу саҥатыгар тойон кыыл дойдутугар кэлэн уйатын хаардаан барар үһү, бөрө үөрдүүр, хаҥыытын булсар, олунньу саҥатын диэки сайын сайыны ааҕаллар сөп. Мантан саас күн-дьыл түргэнник барар, онуттан ыалга ынах сүөһү төрүүр, үрүҥ аспыт дэлэйэр. Онуттан олунньу ый буолла даҕаны биһиги хас биирдии киһи сандал сааһы хайдах эрэ кэтэспитинэн барар, биир ый өссө тулуйуохпутун наада, ол кэннэ дьэ кулун тутар ыйга сааскы маҥнайгы бырааһынньыкка кулун тутар ахсыс күнүгэр үктэниэхпит. Оттон дьэ бу олунньу ыйга олус элбэх эмиэ элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук оттон олунньу 13 күнэ то сурук-бичик күнэ, биллэрин курдук төрөөбүт төрүт тыл күнэ, ону тэҥэ олунньу 14 күнүгэр тапталлаахтар күннэрэ буолуо. Уоннаттан олунньу 23 күнүгэр эн күнүҥ эр дьон күнэ буолуоҕа. Онон дьэттон араас элбэх тэрээһиннэр биһигини күүтэллэр. Билигин күндү көрөөччүлэрбит халлааммыт хайдах тымныйбыт курдук че. Өрүтүйбүт. Мин тоннум ээ. Онон дьэ халлааммыт туруга Сахабыт сирин улуустарынан уонна Дьокуускай куоракка хайдаҕый, ону эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 33-38 градус тымныы, күнүһүн 30-33 градус тымныы буолара күүтүллэр. Илин эҥэр 30-39, күнүһүн 27, 35, соҕуруу улуустарга 30-31, күнүһүн 27-28 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү сүнньүнэн төрдөн 1, төрдөн 5, күнүһүн 34-36, Өлүөнэ алын тардыытынан 38 төрдөн 1, күнүһүн 35-37, арҕаа улуустарга бу сарсыарда 31-38, күнүһүн 29, 34 градус тымныы буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарыгар 33 төрдөн 9, күнүһүн 30-39, Дьааҥы улуустарыгар 33 төрдөн 6, күнүһүн 32-38, Хотугулуу арҕаа улуустарга 28 төрдөн 4, күнүһүн 28 төрдөн 4 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка барса далта чааска 32 градус тымныы, салгын баттааһына 764 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 26, 28 градус тымныы буолара күүтүллэр. Ол аата Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда хас градус тымныы диэтигини? 32 градус Оо, 32 градус тымныы. Ол эрэн тоҕо эрэ 32-тээҕэр тымныы курдук таһырдьа тымныы, онон Ото тускул этэр дьэ бу олунньу тымныы буолуоҕа диэн. Ээ, очтугар оттон олунньу ыйга эһиги эмиэ таҥаскытын, хапкытын чөдүк көрүнэ сылдьыҥ, олох эрдэттэн чарааһырдан кэбиһимэҥ диэн эһиэхэ биһиги баҕа санаабытын тириэрдиэхпит этэ. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ бүгүн биһиги маннык темалаахпыт. Бүгүн бэнидиэнньик ол аата бүгүн Саха национальнай көдүрүһүнэр компанияҕа туох буоларый? Сериалбыт. Сериалбыт киһи күүттүбүт да күүттүбүт, кэтэстибит да кэтэстибит дьэ бүгүн киэһэ Бүтэһик 9 нэдиэлэ чааска. Аха, бу нэдиэлэннэн Бу бүтэр нэдиэлэнэн дии. сериалбыт бүтэр. Онон дьоттон бүгүн бука бара 9 чааска күөх экраҥҥа көрсүөхпүт. Мин эмиэ олуһун диэн сөбүлээн көрөбүн. Алексей хайдах бүтэрэ буолуо дии саныыгын бу сериалы? Ким билэр? Ото барыта тэҥҥэ буолар ини диэн эрэх тура ханаалар. Онтон эн күндү көрөөччү туох дии саныыгыный? Бу сериал хайдах түмүктэний, хайдах буолуой, хайдах ырыҥалаан көрөҕүнүй, сылыктаан көрөҕүнүй, ону баһаалыста ыыт. Биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит, илдьиттэргитин кэллэр даҕаны ааҕыаҕым. Аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ. Аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ. Маны таһынан оттон биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан телефоннаахпыт 4 2 38 97 Бу нүөмэргэ эриэҥҥит санааҕытын ити үллэстиэххитин сөп сериал хайысхатынан. Маны таһынан оттон бу сарсыарданан чугас дьоҥҥутун эмиэ эҕэрдэлиэххитин сөп. Билигин күндү доҕоттор дьэ ый алгыһын истиэҕиҥ. Муундара, муундара, муундара. Сир халлаан кулукутун тутан олорооччулар. Айыы суолун арыйааччылар. Күн суолун көрдөрөөччүлэр. Төлөрүйбэт төлкөлөөх, уларыйбат уураахтаах, сөллүбэт тыллаах сүдү айыылар. Оҥорууну олохтооччу орулуур Одун хаан, ыйааҕы оҥорооччу чыҥырыыр Чыҥыс хаан. Үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээҥ, бэттэх көрөн мичик гын. Дом. Күндү доҕотторута ый алгыһын ылынан биэриибитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Билигин эһиэхэ анаан Республика сүрүн сонуна. Эфиргэ сонуннар биэриини Елизавета Васильева ыытабын үтүө сарсырданан. Арктикаҕа саҥа проектары олоххо киллэрэр былаанныыр инвестордарга чэпчэтиилэр туһунан сокуон барылын дойду правительствота өйөөтө. Докумуоҥҥа ыйылларынан манна бырайыагын олоххо киллэрэр уонна 10 мөлүйүөн солкуобайтан кырата суох үбү угарга бэлэм Арктикаҕа регистрацияламмыт ханнык баҕарар хампаанньа предприниматель резидент статуһун ылан, нолуокка чэпчэтиинэн уонна нолуогу таһынан преференциянан туһаныаҕа. Сокуон барылыгар өссө углеводороднай оттук материалын хостуур айылҕа уонна даатын гааһы оҥорон таһаарар бырамыысыланнай тэрилтэлэри тутар инвестиционнай бырайыактарга чэпчэтии көрүллэрэ ыйыллар. Ил Түмэн Арктика оройуоннарыгар үлэлии барар медицинскэй исписэлиистэргэ Арктика дуоктара уонна Арктика биэлсэрэ диэн эбии программалары тэрийэр туһунан этиини киллэрэр. Доруобуйа харыстабылын министерствотыгар бэлиэтиллэринэн Арктика сирин медицина кадрдарынан хааччыйыы биир кыһалҕалаах боппуруоһунан буолар. Манна ити сыыппара биэһин 2,3 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Итинник төлөбүр быраастарга 3 мөлүйүөн, биэлсэргэ 1,5 мөлүйүөн солкуобай буолуон сөп. Тустаах этиини Россия доруобуйа харыстабылын министерствотыгар уонна Госдума тустаах хайысхаҕа кэмитиэтин салалтатыгар ыыттылар. Дьокуускайга Билим академиятыгар сэлии фаунатын тула мунньах барда. Манна учуонайдар, депутаттар, муосчуттар түмсэн, Саха сиригэр сэлии мууһун хайдах харыстыыр итиэннэ ону хостооһуну хайдах сокуонунан хонтуруоллууру кэпсэттилэр. Республикаҕа сэлии мууһун өссө уон ахсыс үйэттэн көрдүллэр. Онтон билигин сыл ахсын 78 тонна хостонон үксэ тас дойдуга атыыга барар. Булт-алт аҕыйаҕар хоту дойду олохтоохторугар бу сорох ардыгар сүрүн дохуот буолар. Ол эрээри хостооһун айылҕаҕа хоромньуну таһаарарынан быйыл хонтуруоллааһыҥҥа саҥа сокуон киириэн сөп. Салгыы мунньахха «Мамонты российского Заполярья» диэн ааттаах саҥа кинигэни сүрэхтээтилэр. Кинигэни Саха сиригэр 40-тан тахса сыл үлэлээбит Санкт-Петербургтан сылдьар палеонтолог-учуонай Алексей Тихонов суруйда. Онно буоллаҕына вот бу кинигэ үчүгэйэ диэн именно Россияҕа особенно Саха сиригэр булуллубут сэлиилэр Дьэ били вот бары киирдилэр манна вот бу кинигэҕэ. Сэлии саха иһигэр уон ахсыс үйэттэн били вот булуллубута. Саха сирин олохтоохторо кадастровай балаатаҕа сэттэ тыһыынчаттан тахса хамсаабат баай-дуол докумуонун хаалларбыттар. Дьон ордук атыы-эргиэн, бэлэх дуогабарын аҕалыы тиэрдии аактарын уонна сөбүлэҥ докумуонун умнар эбит. Күн бүгүн бу балаатаҕа 11 тыһыынчаттан тахса умнуллубут кумааҕы баар. Бу хаалбыт докумуоннары элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ харайаллар. Наадалаах кумааҕылары бэлэмнииргэ сайабылыанньа эмиэ онно бэриллэр. Сайабылыанньа биэрээччи үс ый иһигэр докумуонун ыла кэлбэтэҕинэ кадастровай балаатаҕа төттөрү тиэрдэллэр. Ол сайтка бэйэлэрэ киирэллэр. Киирэннэр запростаан ылахтарын сөп выписканы. Холобура билигин выписка зигрен диэн баар дии. Ол выписканы онтойдара электроннай подписьтаах буолар. Ол подпиһынан уже бигэргэтиллии буолар уонна юридически равноценный буолар. Ол ылыллыбата документ барыта манна биһиэхэ сытар на хранение. Ону кинилэр наадыйар түгэннэригэр биһиэхэ кэлэн манна Ярославского 37 аадырыска, иккис этээскэ, бастакыттан төрдүс окошко адлы сразу кэлбит же күннэригэр онно же ылыахтарын сөп. Үүммүт ыйга салгын температурата олохтоммут нуорматтан уонча кыраадыс сылаас буолуоҕа. Ол курдук дойду Азия өттүгэр бу ыйга температура олохтоммут нуорматтан 11-13 кыраадыс сылаас буолара сылыктанар. Бу Красноярскай кыраайы Иркутскай уобалаһы уонна Саха сирин арҕаа өттүн таарыйа диэн Российская газета иһитиннэрэр. Саха сиригэр сөҥүү түһүүтэ аҕыйах буолара сабаҕаланар. Манан сахалыы сонуммун түмүктүүбүн үүммүт нэдиэлэ ситиһиилээх буоллун. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Чахчы, өрөбүллэр кэннилэриттэн үгүс дьон-сэргэ үлэҕэ-үөрэххэ кэлэн маннык гына эр дьон маннык гына ааппытта. Дорообо, туох хонун дигит оннотон э хуох диэн бараннар оттон халгыы ааһа тураллар оттон биһиги хономмутун эһиэхэ өрүү утары уунабыт биһигиттэн туох баар иһитиннэриилэри бастакыннан билиэххит. Илдьиттэр олус элбэх кэлэллэр. Бүгүн отто биһиги санаппыппыт Күдээринэ күүрээн сериал бүгүн киэһэ 9 чаастан буолар уонна бу нэдиэлэннэн хомойуох иһин түмүктэнэр үһү. Хадыр киһин ха үөрэнэн хаалар, киинэ бүппүттэҕинэ дьэ хайдах буолабыт диэн. Ити сериалга Костя арааһа ити дьонун соседкатыгар барара буолуо диэн, Нака диэн көссүбүтэ ди баҕар онно барара буолуо диэн этэллэр. Ол эрэн манна биир көрөөччү этэр, Константин кэргэнин бырастыы гынара буолуо барыта этэҥҥэ буолар ини диэн ытал диэн этэллэр. Бүтэһигэр ыраахтан Константин кэлэрэ көстүөҕэ, Жанна онтон дьоллонон ытыаҕа олох сценарийы барытын толкуйдаабыттар. Ол элбэх илдьиттэр кэлэллэр, ону быыс эрэ буллар бүтэһиэхэ ааҕан иһитиннэрэн иһиэхпит. Санааларгыта то WhatsApp-ка суруйан ыытыҥ, маны таһынан төрдөн 2 38 97 нүмергэ эриэҥҥит эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп, онно кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһыаххыт диэн ыҥырабыт. Билигин оттон күндү көрөөччүлэргэ биһиги бу тохсунньуйтан эһиэхэ Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө флеш-моб биллэрбиппит нуучалыы тылынан «Катюша» диэн ырыаны бары бэккэ билэбит. Онтон биһиэхэ сахалыы биэриибитигэр саҥа күн биэриигэ Илья Винокуров тылларыгар, хоһоонугар бу Андрей Костин мелодиятыгар «Хайыһар» диэн ырыаны оттон бары бэркэ билэҕит. Наһаа элбэх кыттааччы биһиэхэ ыыталлар. Өссө даҕаны ыыталлар этэ. Ылан бүттүгүт туу, өссө халгы бар. Ыытабыт, ыытабыт. Аха, билигин эһиэхэнэн өссө биир флешмобпутун уунабыт. Дьэ бу курдук көрөөччүлэрбит сүрдээх көхтөөхтөргүт. Онон дьэ эһиги эһиги бу ырыаҕа флешмобка кыттыһыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Утро нвк собака точка ру. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт 4-2 38 97 нүөмэргэ эрийэн кэлэҥҥит бу үтүө сарсыарданан чугас дьонноргутун эҕэрдэлиэххитин сөп. Маны таһынан оттон бүгүн кэпсэтэр темабытыгар эмиэ кыттыһыахпыт. Ол курдук отто биһи кэпсэтэр темабыт бүгүн бэнидиэлник, ол аата бу нэдиэлэҕэ күдээрник үрээммитин дьэ көрөбүт уонна бу нэдиэлэнэн түмүктэнэр. Ону эһи хайдах ылыктыыгытый, хайдах түмүктэний диэн манна илдьиттэр кэлэллэр. Мин саныахпар Костя Жаннатын бырастыы гыны, Данил Сайыналыын хаалыа, Спартак Костяҕа үлэҕэ киириэ, куһаҕан дьыллагын быраҕыа диэн этэллэр. Киинэҕэ Жанналаах Костя бэйэ-бэйэлэрин бырастыы гыныахтара, улахан таптал хаһан баҕарар күүстээх буолар. Быстах анааны кыайар буо, Сайыына дьиҥнээх доҕору тапталы сыаналыа диэн эрэнэбин диэн манна санааларын үллэстэллэр. Ото киэһэ 9 чааска биһиги көрөн иһиэхпит, онно бу чиппиэринэн номнуо сериалбыт түмүктэнэр. Ото боотуртааҕыта биһиги ювелир күнүн бэлиэтээбиппит, онон дьэ билигин сотору тахсар сюжетка билиэхпит, ханна хайдах үөрэнэллэрин. Ол иннинэ биһиэхэ эрийэн кэллилэр диэн этэллэр, көрөөччүбүтүн быһа эпииргэ таһаарабыт. Үтүө сарсыарда, дорообо! Алло. Дорообо. Ити хасыданнан. Ити хасырда. Хантан эридиҥ бэҕэн билиһиннэр? Үөһээ Бүлүү Мэйик нэһилиэгиттэн Сайылык уола. Дэрэ. Туох онуннааххын, кими эҕэрдэлиигин? Саҥа күннэн эҕэрдэлиэм этэ Үөһээ Бүлүү олохтоохторун, Мэйик нэһилиэгин уонна Саха сирин олохтоохторун. Бу нэдиэлэҕит барыта таһаарыылаах, ситиһиилээх буоллун диэн бэйэм баҕа санаабын этэбин. Маладьыас. Ити курдук Үөһээ Бүлүү Мэйик олохтоохторугар эһиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Хата уол бастакыннан наһаа үчүгэйдик эрийэн кэллэ. Ити курдук эһиги эмиэ истээччилэр эрийиҥ. Аны туран буола көмүс диэн биһиги теманы таарыйдыбыт. Кыргыттар наар көмүс кэтэр курдук буолабытчы. Холобур бу мин кэтэн турабын. Онтон эр дьон эһиги көмүстэри төһө кэтэҕэтий? Хух, мээнэ кэппэппит буолла, биһи туохха кэтиэхпитий? Туохха кэтиэх? Биһи буоллаҕына дьэ ити ювелирдар дьэ бу эһиэхэ анаан кэрэ аҥардарга бэрт дьэрэкээн көстүүлээх бу ытарҕалары Ону эн кыргыттар ээ маннык ытарҕалааҕа бүттү көмүстээх индиэн көрөҕүт туһуохтут. Таах эбиэ кэтэн. Көрөн буоллаҕа дьэ. Өссө тупсан, өссө киэркээн көстөр буолла. Тыый. Онон дьэ билигин тахсар сюжекка билиэхпит ювелир идэтигэр ханна хайдах үөрэнэллэрин, ол курдук Хотугулуу-Илин федеральный университетка физико-техническэй институтка ювелирга уонна огранщикка үөрэтэллэр эбит. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова кэпсиир. Хайа баҕарар ювелирнай оҥоһук бастаан уруһуйтан саҕаланар, онтон схематын, техникатын преподаватель бигэргэппитин кэннэ устудьуоннар оҥорон саҕалыыллар. Билигин биһиги бу намыына бэрт аныгылыы моһуоннаах бэһилэхтэри оҥорбутун көрөбүт. Бу бэрт сотору 2-3 хонугунан бэлэм буолуоҕа. Биһи үөрэхпит диэн үчүгэй диэн туох баар өттүттэн барытын көрөбүт. Техническэй өттүтэ, теоретическийин, практическийин барытын көрөбүт. Ол иһин туох диэн бастааҥҥыттан хаамай интэриэһинэй диэн хаамай бастыы күҥҥэ туохха манна лабораторияҕа ылбыттара. Намыына таба талан ылбыт идэтэ киһиттэн эргиччи тулуурдаах буолууну ирдиири билигин төрдүс курска диэри ойуу оһуор түһэрэргэ, тааһы олордорго бары үөрэххэ уһуйуллан дипломнай үлэтин суруйа сылдьар. Билигин наһаа элбэх украшение барбыт. Олох мээнэ-мээнэ уларыппыттар. Ол иһин биһи традициябытын аһара удешевигынан кэспит ханыыбын. Ону сахалыыны наһаа тыытан баҕарбаппын, лучше бэйэтэ бэйэтин исконныйынан хааллын дии саныыбын. Итинник мээнэ уларыппакка кыралаан эрэ. Тугун тугун эрэ уларытыахха сөп дии саныыбын. Технологиятын хайдах оҥоһуохха оҥоруохха сөбүй ол тугу украшениены бэйэтин дизайнын хаалларан баран онно тугун эбиэххэ сөп. механизмнары эбиэххэ дьаһаныыбын. Намыына ювелир быһыытынан дьон атын моһуоннаах симэҕи, киэргэли сэргиир кэмэ диэн ааттыыр. Саҥа атын быһыылаах оҥоһукка кырдьык даҕаны киһи хараҕа халтарыйар, хатанар. Ручная работа в основном барыта ыарахан буолан хаалар. А так билигин массовый иин туохтар барыта через аппарат туохтаан литьелаабыттар иин олор бода чипчики буолаллар. Онно хаамый технологиятынан ыарахан диэн мин практикабар филигранета. Төһө да үөрэхпин сөбүлээтэрбин, үлэ буларга уустуктардаах диэн санаатын этэр. Онон салгыы магистратураҕа туттарсан үөрүйэҕин үрдэтэн, идэтин чиҥэтик үөрэтэр баҕа санаалаах. Карина Семенова, Андрей Секритов, Саҥа күн, Дьокуускай. Бириибит салҕанан барар, уонна эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр, гея Аһаа. Ол курдук баай ыаллар мин ханыахпар арахсыахтара ити оҕо сааһын кыыһын кытта чугасыһыа баай киһибит. Баай уола икки куобаҕа эккирэтэ сылдьан матыа, онтон ити кварталга олорор ыаллар барыта этэҥҥэ буолуохтара диэн санааларын тириэрдэллэр. Киинэ маннык бүтүөҕэ, Спартак үлэ булуоҕа явно диэбит ачыкылаах киһибит. Ойоҕуттан арахсан били дэриэбинэ кыыһын ойох ылыаҕа диэн этэр уонна Сайыынна Данилы кытта иһин биир ыал буолбат били Толяны кытта сүрэхтэрин холбуохтара Толя кинини наһаа истинник таптыыр диэн этэллэр. Онтон Данил буоллаҕына били Светаны кытта тэҥҥэ холбоһоллоро буолуо. Ити курдук ис сүрэхпиттэн бу кэпсээтим көтөрдөөхтөн Айсен диэбит. Ити курдук санааларгытын ыыталларын оту биһи биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун Судаарыстыбаннай комитетин бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Гаврил Игоревич Харлампьев үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыарданы. Үтүө сарсыарданы. Онон көрөөччүлэрбитигэр этиэ этибит, бу нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата бу дьэ национальнай проекттарга кыттар дии. Онон дьэ бу Биһи билэрбитинэн бу биир сүрүн национальный проекка бу демография хайысхатыгар кыттааччыбыт. Бу национальный проект демография биһи икки хайысханан кыттабыт. Ол курдук биир хайысхабыт буолар ити кыра оҕолордоох ийэлэри үөрэхтээһин боппуруоһугар. Иккис хайысхабыт былаана бөһөнтөн аҕа саастаах дьону эмиэ үөрэхтээһиҥҥэ диэн кыттабыт. Ол курдук бастакы хайысханан буолла иннэ биһиэхэ улаан ити декретнэй отпуска сылдьар үс саастан туола илик оҕолордоох ийэлэр буолаллар. Уонна холобура Үлэлээбэккэ сылдьар алта саастары олордоох эмиэ ийэлэр түбэһэллэр. Итинник икки хайысха икки баар категория. Олорго холобура биһи өттүбүтүнэн булаана туох эрэ үрдэтии курстарын ыытабыт эбэтэр холобура хаҥа идэни ылынарга үөрэхтээһин ыытабыт. Ити барыта федеральнай бюджеттэн үбүлэнэр. Онно холобура иннэ үөрэхтээһин боппуруоһа алта ыйга булуон сөп. Онно төлөбүрэ холобура интэн биһи үөрэхтээһинин эрэ төлөбүрүн уйунабыт. Онтон булаана ити өйдөнөн турар ити кыра чахына да барар кыахтара холу миэстэтигэр үөрэхтээһини биһи тэрийиэхтээхпит. Онтон була аҕа хаастаах дьоҥҥо ити бөһүнтэн аҕа хаастаах дьоҥҥо булаан ити онно предпенсионердар диэн категориялар кирэллэр. Инне булаан уже холобура атын куоракка да кэлэн үөрэнэр кыахтаахтар ону би холобура проеһын уйунан туран онно стипендиятын төлүөхпүтүн сөп кэлэн маны үөрэнэригэр ол курдук холобура эмиэ туора атын идэни ылынарыгар дуу үрдэтинэригэр дуу онно эмиэ биһи холобура үбүлээммит үөрэхтээһин ыытыахтаахпыт онно үс ыйгылыы үөрэхтээһин буолуон сөп уонна холобура тэрилтэ бэйэтэ бэйэтин дьонун ити холобура инник саастаахха түбэһэр дьон баар буоллахтара үөрэтэр түгэнигэр кини биһи эмиэ дьарыктаах буолар кимдэр кэлэн холобура бачча киһини үөрэттэрди мин диэн кини туох субсидия ылыан сөп. Ото бу проекка кыттыан баҕарах дьон ханна билсиэхтэрин? Бу проекка кыттыан баҕарах дьон була холобура биһи улууспут аайы барытыгар дьарыктаах буолар кинилэрбит бааллар. Онно тиийэн ыйыталаһыахтарын холобура билиҥҥиттэн ити үлэ хааланна. Ол иһин холобура баран ыйыталыахтарын бу холобура Дьокуускай куоракка хаҥа биһи офис арыйбыппыт. Онтукайбыт мен Петр Алексеева 19 дробь 3 дьиэтигэр бар онно эмиэ тиийэн интеллигиэхтэрин сөп. Ото бу демография проект таһынан өссө ханнык проекттарга кыттары Иккис проектпыт туох диэн бар производительность труда и поддержка занятости диэн. Ити проектка улаана холобура биһи эһиилги сылтан үлэлиэхтээх, токунан быйыл биһи ити үлэни хаалаатыбыт. Ол курдук билэргэ курдук быйыл хаҥа фронт офис диэн арыйбыппыт бу Дьокуускай куоракка ити холобура федеральнай министерство ирдэбилинэн оҥоһуллубут аныгылыы офис арыйбыппыт холобура урукку биржа турадаабытын хабаммыт билин моя работа диэн брендаах холобура мин үлэм диэн офиһы арыйан турабыт онно холобура сүрүннээн диэн бу бэйэбит дьоммутугар кэлэн үлэ көдьүүр булахтарына үчүгэй сөптөөх условиен тэрийэн онно холобура өр уочаракка олорботунар иин диэн онно быйылгыттан ити холобура биһи Хаҥа бэйэбит электронный порталбытын киллэрбит, онно холобура интернет нөҥүө уже сорох бэйэбит услугаларбытын кинилэр дьиэлэриттэн олорон ылыахтарын сөп диэн үлэни ыыта сылдьабыт. Ити барыта холобура биһи өттүбүттэн холобура дьоҥҥо чэпчэтии диэн буолуон наада. Уонна холобура тэрилтэлэри кытта үлэлэрбитэ иннэ хаҥа вакансияны ыларбыт эмиэ холобура тэрилтэлэри кытта күүскэ түргэнник үлэлэһэргэ диэн үлэ барар. Дьон төһө көхтөөхтүк кыттар итиннэ? Ато быйылгытта көрдөхпүнэ дьон кэлэрэ элбээн эрэр. Уруккутунан була били дьон анаатыр биржа труда диэн олох бүтэһик тиийэхпин наада диэн бэйэм үлэ хатаан булбакка ыксаан бардым диэн билин була инник тем ботах биһи холобура билиҥҥи туругунан тоҕус тыһыынчаттан тахса республикатынан вакансияны көрөн олоробут. Ол курдук холобура үлэ көдьүүр да киһи булаан онноор уларытыан да баҕарар булаан кэлэ интэриэргэн хэп онно холобура инспекторга да тиийбэк көнө биһиэхэ компьютердар баалар бэйэтэ киирэн көрөн ханнык вакансия туох условиялаан бар диэн холобура туох күдүгүлүбүт кадровый агентство кудук булуохтаахпыт дьоҥҥо көмөлөөн онно эбэтэр тэрилтээн наоборот үлэлиир киһини буларга диэн Инник биһи билин бэт инспектордарбытын үөрэтэ сатыырдьабыт. Мин хаама интэриэһиргиирим маннык. Чэ үлэ булбакка сылдьар киһи пособие ылар дии. Ылар. Уонна куруук кэлэр чэ кэлэр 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 иһин бир кэлэ сылдьыахтаах дии. Ону үлэ биэрэҕит биэрэҕит кини ханныгын да сөбүлээбэт сөбүлээбэт. Инник түгэҥҥэ хайдах буолар холобур? Олоҕун тухары инник пособие ылар олоруон Олоҕун тухары диэн пособие ылар диэн буолуо. Бастатан туран пособие туга кэмтэтэ наһаа улахана суох кээмэйэ. Антокойбут холобура балтараа тыһыынча кудук буолар, икки тыһыынча кудук. Онтон булаана мен Антокойун куруук ылбат үс эрэ ыйылар, онтон тохтуур диэбит курдук. Инне була холобура биһи киниэхэ үлэ булан Үс ый кэнниттэн тохтуур. Үлэ булан биэрдэхпинэ кинэ каста була халгы эмиэ үлэни ыытыахтаах бокунан холобура инне психологтар балар биһиэхэ. Психологтар үлэлэр уонна холобура бу киһи тоҕо инник толкуйдуурун, хайыырын баарыахтаахтар. Холобура, кини баар ыл бээтин профессиятын үлэлиэн баарбата буолуо. Атын ылыан баар оччо холобура биһи кини атын үөрэххэ ыытыахпытын бэйэбит өттүттэн үөрэттэрэн атын вообще хайсаҕа Атын идэҕэ диэн. идэҕэ үөрэттэн ыытыахпытын Инниктен эмиэ бар. Эбэтэр холобура киһи бэйэтэ хайдара холобура сокращение түбэстээн олох күүскэ маннык психологический Тохожар булаанна эмиэ бэйэ психологтарбыт үлэлэһэннэр эмиэ итинтэн таһаарыахтаахтар диэн ыстайынытта. Пенсионердарга төлө булан биэрэҕит төбөтөр пенсияҕын ылаҕын олор диигит. Ото хеми билин үлэлиэн баар киһиэхэ барыта хими туора варианы көрдөрөн бирэхтээхпит. Ол иһин эмиэ үлэ барар. Онтон хим биир Биһиэхэ үс күммүт биир эти эдэр ыччат кэлэн турар, отуттар хаасылы. Иннэ туспа биһи молодежный биржа труда диэн оҥорбут, холобура потоктарын буккуйбакка диэн, холобура эдэр киһи ирдэбил атын буолар диэн. Онно туспа инник молодежный биржа үлэлиир биһиэхэ эдэр ыччаты кытта. Гаврил Игоревич, бу хасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, онно туһалаах сүбэ-ама биэрбиккэр эйиэхэ махтанабыт. Онно то үлэҕэ хамнаскар ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук. Себото биһигини кытары бииргэ буоларгытыгар көрөөччүлэрбитигэр истинник махтанабыт. Билигин биһиги олох кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ бииргэ буолуохпут. Эрийиҥ, санааларгытын үллэстиҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Телефоммутун хатылыбыт 4 2 38 97 бу нүмергэ эрийэҥҥит эҕэрдэлээҥ уонна санааларгытын үллэстиҥ диэн ыҥырабыт. Дьыбардаах сарсыарданнан киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Эһигинин эпиргэ баарбыт биһиги ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова бүгүҥҥү күҥҥүт таһаарыылаах уонна туһалаах буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит уонна Саха национальнай көтөр компанияны кытта сарсыардаттан киэһээҥҥи диэри биһигинниин бииргэ буоларгытыгар хас биирдиигитигэр махтал буоллун. Биһиэхэ манныттан илдьиттэр кэлэллэр, биһиги сериал тула кэпсэтэбит, хаҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ санатар буоллахха, саҥа күнүнэн сериал наһаа барыта тиэрэ эргийбэт ини, Жанна кэргэнэ Костя киэҥ көҕүстээх, үөрэхтээх, үлэһит киһи бырастыы гыныа дии саныыбын. Күүстээх санаалаах эрэ киһи итинниги бырастыы гыныа, барыта уруккутун курдук хаалыа дии саныыбын диэн этэллэр. Алексейы көрөммүт үөрдэхпитин, күнүүһүт оруолугар көрбүппүт аныскыга киинэҕэ уһуллуо дуо диэн ыйыталлар. Аны хуох ини диэххэ. Тоҕо да? Таһаамай арыллыбыт этик киинэҥи. Бу курдук ханааларгытыытын уонна ханатабыт түрдэн икки тутаҕыс тоҕуһун сэттэ нүөмэргэ эриэҥҥит бу түһэ сырданан чуо дьоннорбутун эҕэрдэлиэххитин сөп маны таһынан бу сериал тула эмиэ санааҕытын үллэстиҥ диэн ыҥырабыт Онтон Япония дьэ бу электронный техника уонна робот сайдыбыт сирэ буллаҕа дии. Ол эрээри дьэ бу японецтар бэйэлэрэ төрүт культураларын тута сылдьар. Сылдьаллар баччааҥҥы холобур былыргы үйэтинээҕи таҥастарын, саптарын, үгэстэрин, театрдарын олох сайдыытыгар бу сайбартарбакка тэҥҥэ илдьэ кэлбиттэр. Онтон биһиги манна туох көрүүлэрдээхпитий дьэ бу туһунан Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сырдатар. Интернет, араас социальнай ситимнэр, гаджеттар, IT-технология сайдан турар кэмигэр оҕо билиитэ-көрүүтэ биллэн туран хаҥыыр. Оҕо олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан сайдарыгар араас тосхоллор, анал программалар ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Чычымах олохтооҕо общественник Александр Богдокумова балысхан сайдыыны кытта төрүт культурабытын тэҥҥэ дьүөрэлээн оҕолорбутун ииттэхпитинэ омук быһыытынан сайдар кыахтаахпыт диэн болҕомтотун туһаайар. Ол курдук кини кэнчээри ыччаппытын фольклор араас көрүҥэр уһуйар. Чычымах оскуолатын бастакы кылааһын үөрэнээччитэ Юлия Миронова үөрэппит олоҥхотун кылааһын оҕолоругар иһитиннэрдэ. Майгылаах бастыҥа, хоһооҥҥо хоһуллар, ырыаҕа ылланар, олоҥхоҕо кэпсэнэр ыраас сэбэрэлээх, номоҕон бэйэлээх, тоҕус былас суһуохтаах долгуйааны олорбута эбитэ үһү. Мин аан бастаан Үтүк күөлгэ олоҥхону истибитим, иккиспэр Люля олоҥхотун иһиттим. Мин сөбүлээтим ити Туйаара Куону быыра бухатыыр аллараа дойдуттан абааһыттан Туйаара Куону быһаабыт. Юлия олоҥхолуурун быкылааһын оҕолоро олус болҕойон истэллэр. Онно бу Александра Александровна оруолга үчүгэйдик киирэр гына дьэ сүөрэтэр. Онон Юлия бу туох баар оруолга барытыгар ити олоҥхотугар оруолун барытын бэйэтэ толорор. Онно олус интириэһиргээн, таттаран туран оҕолор истэллэр. Мин бу олоҥхобунан Чөркөөххө бастакы миэстэ буолбутум, Уолбаҕа анал аат ылбытым. Мин олоҥхобун Алекс Максимов айбыта, кини биһи оскуолабытыгар үөрэммитэ. Дьоннор олоҥхону иҥин кэпсээтэхтэринэ сахалыы тылы иҥин үчүгэйдик билэр буолаллар. Хас биирдии оҕо бэйэтин саха тылын билиэхтээх. Бу курдук оҕо кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт тылын, культуратын билэ улаатарыгар Чычымах орто оскуолата былааннаах үлэни ыытар. Парасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Тэре эһигиттэн илдьиттэр бөө киирэллэр, тэре. Дорооболоруҥ Алексей ити таҥаһынан баай сэниэ ыал уолун оруолугар оонньотуохха хөбөбүт. Наһаа барсыыһыт диэн этэллэр. Үтүө күнүнэн Гей Алексей. Алексей киинэҕэ уһулун ятока күнүһүт оруолугар кииримэ Намтан Уйбаан дойду ыытар. Үтүө сарсыарданан диэбиттэр күммүт бүгүн табыллыыһык, махтал эһиэхэ диэн ыыталлар. Эһиэхэ махтал. Эһиэхэ махтал. Манан наһаа үчүгэйдик үтүө тыллары хуруйаҕыт, ону бартын биһиги ааҕабыт уонна испитигэр наһаа үөрэбит уонна истиҥник махтанабыт. Онуттан өссө манна сериал сүнньүнэн ааҕыам Костя маладьыас диэбиттэр, ити соседкатын кытта олорор буоллар наһаа да үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Бу курдук санааларгытын ыыта олоруҥ, оннотон төрдөн икки тутаҕыс тоҕуһун сэттэ нүмергэ эриэҥҥит, кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп, уонна истиҥ эҕэрдэлэргитин тиэрдиэххитин сөп. Биһиэхэ той ыалдьыттардаахпыт ол курдук дьэ Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия дьэ бу оҕолорго бэрт сэргэх үлэни ыытар, ол курдук дьэ бизнес-инкубаторы үлэлэтэр. Бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ бу бизнес-инкубатор салайааччыта Максим Спиридонов, итиэннэ гимназия үөрэнээччилэрэ онус кылаас үөрэнээччитэ Роман Саргыдаев уонна Олес Угапьев ахсыс кылаас үөрэнээччитэ. Үтүө сарсыарданнар. Үтүө сарсыарда. Чопчу көрөөччүлэргэ быһааран кэпсиэххэ бу бизнес-инкубатор туһунан. Аха. Бизнес-инкубатор туһунан кэпсиир буоллаххына, холо биһи бу 2010 сыллаахха бу бизнес школаҕа үөрэммиппит, Министерство предпринимательства тэрийбит тугунан. Оны 2010 сыллаахха үөрэнэн ба 19 сылтан уже үлэбитин хаалаабыппыт. Холобур, мин бараммын онно бэйэм түүтүөр быһыытынан үөрэммитим. Онно үөрэнэн баран бу холобур нобуор оҥоруппут оҕолорго, бастакы оҕолор буолар диэхпин баҕарабын. Бу оҕолор киирэн бараннар бу бар баҕалаах оҕолор бары. Баҕалаах оҕолор киирэннэр дьэ бу бизнес үлэлиэхпин баҕарам, предприниматель буолуохпун баҕарам диэн кэлбиттэрэ. Дьэ ону программа хуруйан киирэн барбыппыт, бизнес-план оҥорбут. Ол кэнниттэн дьэ уолаттарбыт олимпиадаҕа киирэн бардылар, лааҕырдарга сырыттылар, дьоно сайдан-хайдан билигин холобур этэҥҥэ үлэлии дьаллар. Ол аата простойдук өйдүүр буоллахха бизнес инкубатор диэн бу оҕолору бизнеске оҕордахтан сыһыарыы диэн Оҕордахтан сыһыарыы диэн буолар. Ону хас саастартан чэ оҕолор эһиги бэҕэтин билиһиннэриҥ уонна хаһааҥҥыттан киирбиккити манна туох эһигини интириэһиргэтэр? Тон үтүө күнүнэн мин аатым Саргыдаев Роман. Та бу аны урукку сыл 2019 сылына ноябрьтан хаҥалаан бу Максим Мартович Fast Force Junior диэн бизнес лааҕырга ынырбыта. Онуттан үчүгэй баайта кыттыбыппыт. Тон тэрийээччилэр олус үчүгэй тэрийбиттэрэ. Араас күрэхтэһиилэр, бизнес-оонньуулар, бизнес-тренингнэр буолбуттара. Элбэх опыт ылбыппыт. Онуттан бизнес-план суруйарбытыгар тоже быдан чэпчэки буолбута. Онно ол лааҕыр иһэртэн кытта сылдьан күрэхтэһии баар этэ. Ким хаам элбэх хаччы өлөрөр диэн тон. Оннуттан бастакы место болбузум диэн тон. Тугун дьарыктанаҕын? Билигин буланаттан оскуола битиһэр фруктаны атлыбыт. Фруктовый салат диэби курдук. Салаттары диэн. Ол идеята хайдах кэллэ эйиэхэ? Аты идеята ийэм оскуолабытыгар благотворительнай акциялар булааччылар. Онно ийэм аҕалбыта бастаан. Оннук фруктовый тугу. Түргэн 5 мүтүһэр барта атланан халбыза. А, үшүй байабыта диэбит. Оттон оскуола пакеттаах тута сылдьан маннык атлаабытым. Онтон Максим Мартович көрсүбүтүм. Тату курдук баран испитэ. Онто Олес? Мин атым Угапев Олес. Мин туох мин бэйэм предпринимательскай деятельность мин ханалабытым. Туох оскуолатыгар бизнес-школа диэн туох кружок аһыммыта. Оны үчүгэй возможность бар бэйэм көрдөрөрбөр. Оны инструктор оны полтора месяца үлэлээбитим. Оны месяц туох киирбитим. Ичи туохха лааҕырга. Оны элбэх опыт ылбытым, уонна туох над своим туох проектом үлэлээбитим. Оны сразу бүтэрээт сразу үчүгэйдик үлэлээн киирбиппит. Оны какао тыгырытыбыт, уонна туох арааны компьютер дополнение курдук. Оҕолор өттөн эһиги бэйэҕит үөрэххитигэр эмиэ туйгуннук үөрэнэр буолуохтааххыт дии. Аны туран буоллаҕына бу бизнес инкубаторынан эһиги бу оҕо эрдэххититтэн дьарыктаммыт эбит буоллаххытына эһиги оскуоланы бүтэрэн бараҥҥыт бюджетнай үлэҕэ үлэлии киириэххит эбитэ дуо эбэтэр бизнескытын халҕыы хайыннараҥҥыт бизнесмен буолаҕыт дуо? А? Мин бизнесмен буолуҥ. Бизнесмен буолуҥ этэ да, эн? Сон киһи арас хамнас хамнас үлэлии дьэҥҥин бизнесмен да буолуохха сөп. Киһи бэтэ билэр булар. Аха, оччо чопчу игиттэн ыйытабыт. Киһи маннык хамнастаах үлэҕэ үлэлии сылдьан, бизнеһинэн тэҥинэн дьарыктаныан сөп. Мин санаабар ыарахаттардаах буолуо. Отон ыарахаттардаах, конечно. Ону этем биир технология, то их Министерство предпринимательства уонна бизнес-школа еще возможность берер оҕолорго. Он төс саастарта кинилер ипогудук регистрацияланахтарын сөп уже үлэлиэхтэрин сөп. Онон туох баарын бартан кинилэр бэйэлэрин оҥорон биэрэллэр, биһитен заявка бердэхпин, онон биһиэхэ чэпчэки буолар. Онтон ити этэҕит бюджет үлэлиһитин холобур ипынан дьарыктаныахха Мин бэйэм 2017 предприниматель буолабын. Билигин холобур оскуолаҕа үлэлиһитебин, уже билигин үлэлии турар бизнестаахпын холобур бэйэтэ. Олин холобур биһи миэхэ эмиэ оҕолору үөрэтэ бэт чэпчэки холобур бэйэм уппуттан, бэйэм сыыһалабыттан лестем буолар холобур. Кинилэр оннук сыһыан оҥорботоллор, оҥорботторун курдук. Онон бэйэ бэйэҕэ мэһэйдэспэт буолар. Бэйэ бэйэҕэ мэһэйдэспэт. Онон холобур биһини уже мен миинэ да үлэлии турар блин бизнес баҕар холобур уже бэйэтин бириэмэтигэр үчүгэй баҕар оҥоһуллан хайаан как раз Ото бу уолаттар курдук билигин республика олохтоохторо билигин куоракка араас оҕолор бары үөрэнэллэр эмиэ бу бизнес инкубаторга хыстыахтарын баҕараллара буолуо. Ону хайдах эһигини булалларый? Ону холо биһи болан биһин бэйэбит оскуола битэр оҕолор үөрдүп оскуола иһигэр үөрдүп оскуола диэһэ бэйэтэ маннык туспа государство курдук болан халар. Ону оҕолор холобур биле туохха үөрэнэллэр эмиэ биле налог төлүүргэ бу аренда диэҥҥэ барытын үөрэтэбит холобур бу кыра да суума болон оскуолаҕа биле аренда төлүүллэр. Эми биле босхо диэн хуох ханна ханна даҕаны ол иһин биле эрдэттэн хайыыларын курдук. Онтон били ким үөрэниэн баҕала, оскуолатыгар арыйан баҕала, холобур, бизнес-школаҕа бэйэлэрэ тиэллэр, заявкалыыллар, ону бизнес-школа еще түтөрдөрү үөрэтэр, любой оскуолаттан, ол оскуолаттан уже бэйэтэ арынар буолар. Өйдүүбүн эмин оттон оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына оҕолор эмиэ кэлэннэр жвачка блилав ис буоллун, маннык кыракый соктары буоллун, оны билэ таас кэмпиэт маннык оннук иҥкээннэр атыылааччылар диye. Оны иһин туохта диэн эппэттэр. Оттон Куорат оскуолаларыгар бу ити фрукталара буоллун туохтар ини хайдах көҥүллүүллэрий? Ону буолла маннык туохтаах. Ини конечно мээнэ ылар эмиэ атылыыр ыарахан. Ол иһин буолан мен холобур бэйэм ипалаахпын ону оҕолоттарга мен көмөлөһөбүн холобур да. Бу маннык ханнык эмэ тугута договордаһарга барын эни оҥорон биэрэбит. А то блин кинилэр бэйэлэрэ бу Олесигин уже туох ипы буолаары сылдьар бу хайыҥаттан холобур бу холобур кини ыһыах ыһыах да бириэмэтигэр били тиэн атыылыырыгар бу паркаҕа даҕаны киирсэн көрүөн баҕарар туохха онон холобур кини ипы буоларыгар олох сүрдээх диэн наадалаах ити туга Ото уолаттар кистэл буолбатах бу хаччы төһөр гиэри Мне достаточно. Ол аата иһи төрөппүттэргититтэн иһин мама миэхэ бүгүн хаччы биэрэрэ буттарбар игин диэн олох көрдөөбөккүт. О, вообще көрдөөбөппүн. Ото иһин биир бастакы хаҕылырга стартовый капитал диэн баар. А стартовый капиталбын мин төрөппүттэрим кытта хаялпын кэпиигыммытым. Аха. Көмөспүттэр махтанан көрөргө. Наһаа үчүгэй. Чахчы даҕаны киһи маны токкуйдаан көрдөҕүнэ оҕо эрдэҕиттэн холобур билигин хас биирдии иһин биир киһи ыарырҕатар. Мин налогпун хайдах төлүөхпүн сөбүй, ханна баран, хайдах туу, хайдах ааҕынабыный, вычет диэн киһи хадыр маннык хабыллан хаалар бээтин бээтигэр билэ дьонтон ыйыталаһан билэ. Онтон бу оҕо эрдэхтэн барытын билэ сылдьар. Өссө бизнес инкубаторга киирэн киһи маннык хаччыны эргитиэн сөп эбит диэн оҕо эрдэхтэн билэн олус үчүгэй булаа дии. Хаастарыттан хас саастарыттан маннык оҕону үөрэтэр ордугуй? Инни була биһиэхэ начальный класстар эмиэ баалар хэп. Үтөрдүс син класстар. Ону була кинилэр би кинилэргэ именно билин финансовая грамотность диэн бар. Оҕо хаччыны хөптөөхтүк туттуохтаах диэн. Ону холобур оҕо барыта баҕа санаалаах диэх. Любой баҕа санаа холобур ыархан бу киирэргэ диэн. Ону биһи кыра кыралаан холобур Маннык пошагово үөрэтебит кинигэ. Маннык маннык буолуохтаах, онтон инник инник кэлиэхтээх. Онно мотивация надо было. Мотивация ол биһэ маннык еще батык маннык бизнес школа туох биттэрэ маннык методичка. Ол методичка олох пошагово хурулла сылдьар холобур хайдах саҕалыахтааҕы, ханнык документынан наадаларын, хайдах барыта оҥоһулларын. Ону биһи холобур биһиэхэ ынырык чипчикэ үлэлииргэ. Онон били сөп баар материалынан үлэлииргэ. Дьэ маладьыастар маннык инникигит барыта оттон хатанан истин, табыллан истин, онтон бизнеска хаһан эбит оттон иһиттэн тугу эрэ атыылаһа кэлэрбит буолар аската. Онуттан үчүгэй үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Ити курдук оттон эһиги төрөппүттэр эмиэ бэйэҕит оҕолоргутун инник бизнеска эмиэ бэйэҕит сыһыара сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр биһиги билигин биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн эһигини кытта көрсүөхпүт. Төрдөн 2 38 97 нүөмэргэ эриэҥҥит бу түһэ сырданан дьонноргутун эҕэрдэлиэххитин сөп. Маны таһынан оттон биһиги сериал тула кэпсэтэбит. Онно эмиэ санааларгытын этиэххитин сөп. Билигин кылгас тохтобул, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диэбит аһыыр аскыт иҥэмтиэлээх уонна тотоойу буллун. Нэдиэлэ маҥнайгы күнүн хайдах былааннанан атаараҕытый даҕаны, хайдах аттараҕытый даҕаны нэдиэлэҕэ тоннук ааһар диэн мээнэҕэ эппэтэхтэр. Онон хайда эрэ бүгүҥҥү хаҥа күҥҥэ мин тугу барытын ситиһиэхтээхпин, туох баар туһалааҕы барытын биир да күнү таах халтайга ыытыа суохтааххыт күндү көрөөччүлэрбит. Онон кытаатыҥ, кытарчы көрүҥ диэн бука барыгытын ыҥырдахпыт буолуохтун. Манна олус элбэх Илдьиттэр кэлэллэр, үтүө сарсыарданнан Миннэй куораттан суруйабыт. Флешмобка кыттаары хайыһар диэн ырыаҕа өссө даҕаны кыттыахпытын сөп дуо диэн этэллэр. Күндү көрөөччүлэргэ санатабыт, хайаан даҕаны кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Утро нвк собакамейл.ру электроннай почтаҕа ыытыҥ. Биитэр онно ыытаргытыгар бука диэн бу хантан ыыппыккытын, кимнээх ыллыылларын эмиэ суруйаргыт булгуччулаах. Оннотон манна сүрүн ирдэбилэ эһиги устаргытыгар телефоҥҥутун сытыары тутуохтааххыт. Ото манна онно качествотыгар улахан болҕомтотун ууруҥ, тыаһыгар, ууһугар уонна бу видеотыгар көстүүтүгэр сөп. Биэх элбэх баҕайы туохтар бракованныйдар бөҕө бааллар. Быраактаахтар эмиэ кэлэллэр эбит, ол иһин үчүгэйдик Хамыһыйаны кыайан ааспаттар, онно холура хирэйгэ тиин көстүбэт, тыаскыт уускут мөлтөх. Онно эһиги болҕомтотун болҕомтоҕутун ууруҥ диэн этэбит, оннуттан сүбэлиибит. Төһө кэлбиттэн оттон кыах барынан биһиги таһаара сатыыбыт. Оннук. Уонна кыттар дьоҥҥо, көхтөөхтүк кыттар дьоҥҥо биһиги махтанабыт. Ол аатыттан эһиги биһигини сарсыарда көрөр эбиккит уонна бу көхтөөхтүк кыттаргытыттан биһиги наһаа үөрэбит. Дорооболоруҥ диэн бу Күдээринэ күүрээн сериалынан этэллэр. Оттон бу сериал бу нэдиэлэннэн түмүктэнэр. Өссө биирдэ санатабыт. Жанна наһаа эдэр сааһыгар тапталы улаханнык билбэккэ сылдьан кэргэн тахсан баран быстах анааҕа бэриннэ быһылаах. Кэргэнэ бырастыы гынар дии саныыбын диэн этэллэр. Мин санаабар ити киинэҕэ Костя Жаннаттан арахсыа эйэлээхтик дьиэтин-уотун хаалларыа, дэриэбинэ огдооботун ойох ылыа, Жанна оҕотох хаалыа, Саина Толялыын доҕордуу буолуохтара, Света оҕо күүтэбин диэн албынныы сатыаҕа, Данил үөрэҕэр Москваҕа баран хаалыаҕа уонна иккис серията араската тахсара буолуо дии саныыбыт дииллэр. Аны эн туох дии саныыгын? Бэрт интэриэһинэйдик толкуйдууллар. Араас араастаан бары манна ырыталлар. Сөп оттон туох барыта чахчы ник сыһыантан турар. Холобур, халлаан тымныйар, сылыйар, ону Кыһыл, маҕан. Кыһыл, маҕан, дьылбыт кэмэ барыта уларыйар. Дьэ ити курдук оттон олохпут устан бара турар. Ол эрэн бу олоҕу биһиги сиэрдээхтик, чиэһинэйдик олоро аһатыахтаахпыт. Оттон бүгүн халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону эһиэхэ тириэрдэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрүк киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 33-38 градус тымныы этэ, күнүһүн 30-33 градус тымныйыаҕа. Илин эҥэр 30-39, күнүһүн 27-35, соҕуруу улуустарга 30-31, күнүһүн 27-28, Бүлүү сүнньүнэн бу сарсыарда 4-1, 4-5, күнүһүн 34-36 градус тымныы буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан 38 4-1, күнүһүн 35-37, арҕаа улуустарга 31-38, күнүһүн 29-34 градус тымныйыаҕа. Халыма-Индигир улуустарыгар 33-49, күнүһүн 30-39, Дьааҥы улуустарыгар 33-46, күнүһүн 32-38, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 28-44, күнүһүн эмиэ 28-44 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка быһарсыарда 32 градус тымныыта салгын баттааһына 764 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 1-4 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 26, 28 градус тымныы буолар күүтүллэр. Күммүт ити курдук уһаатар уһаан иһэр, бүгүн оттон күнүс арыый даҕаны оттон эмиэ хылыйар эбитти. Үрбэ алта, үрбэ аҕыс градус тымныы буолар. Мин буолла бэйэм эмиэ билгэһит курдук маннык ылан көрөөччүбүн ээ. Хадar маннык ити халлаан туругун иин ааҕарбар араадьыйаҕа буоллун манна буоллун ааҕарбар Бүлүү бөлөҕө көрөбүн һэп. Ол диэки буоллаҕына маннык хылыйбыт тымныйбыт буоллаҕына биһиэхэ хайдах эрэ аҕыйах хонугунан кэлэр курдук. Эн санааҕар оннук? Оннук буолар аһа. Хадыр ол курдук онно эһиги эмиэ инник кэтээн көрөөччүгүт то ханааларгытын эмиэ хуруйан ыытан иһээриҥ. Оттон бу бүгүн биһиги сериалы кэпсэтэр буоллахха мин бу сериалтан хадыры иитэр үөрэтэр суолталааҕыттан наһаа үөрэбин. Ити Костялаах кыра уоллара улууска нэһилиэккэ эбээлээх эһээтигэр баран бастаан олоҕун барыахпын баҕарбаппын имбээ буолбута дии. Онтон балыктыырга үөрэттэ. Аны буолла оҕуруот көрөргө. Оттоотулар даҕана аны туран буоллаҕына бу хир астыы барыахтаах. Ону хадары маннык улууска оҕолор тиэллэрэ наһаа үчүгэй манна куоракка олорор дьон оҕолорун арааската буһайын элбэх. төрөппүт тыаҕа улууска һынньата ыытар буолуохтаах. Ол эрэн манна эмиэ туох биир туох баара тыаҕа бардаххына сорох оҕолор оннооҕор таһырдьа кыайан үүрбэккэҕин сотовайга олорор оҕолор эмиэ бааллар. Ол оҕотуттан эмиэ тутулуктаах уонна иитиититтэн дии саныыбын. Просто эттиҥ дии. Ыныртык эттиҥ диибин. Оннук ээ. Аха. Ото кырдьык бу улууска да буоллун, нэһилиэккэ да буоллун, бу общественнай тэриллиилэр бу нэһилиэнньэни сэргэхситэллэр, үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Билигин де Александра Хабычарова Бүлүүгэ ыытыллар общественнай үлэлэри эһиэхэ анаан сырдатар. Күүлэ тэбээлэрэ күннээҕи түбүктэн ордон сэргэхсийэ таарыйан нэдиэлэҕэ үстэ көрсөн ылар үгэстээхтэр. Бааллар манна кырдьары билиммэт үҥкүүһүт кэрэ аҥардар, иис-уус эйгэлээх далбар хотуттар. Ол курдук түмсүү тэриллиэҕиттэн ити алта сыл устата иис араас көрүҥүн баһылаабыт түмсүү кыттыылаахтарын айар үлэлэрэ улахан сэҥээриини ылар. Ону сэргэ культурнай тэрээһиннэргэ, ыытыллар үлэлэргэ дьүөгэлэр өрүү көхтөөхтөр. Искэ үөрэнээри кылынан-сиэлинэн дьарыктанаарыбыт. Онно оҥоһуллар ити сапсыыка да буоллун, дэбиир да буоллун, ити шляпа да оҥоһугар үөрэнээрибит тэриллибиппит. Онно били аҕам хаастаахтар дьиэҕэ олорбох курдук манна мустаммыт аралдьаарыбыт деген түмсүү тэриллибитэ. Манна билбиппитин, үөрэммиппитин, оҕолорбутун, сиэннэрбитигэр тарҕатабыт. Манна биһиэхэ Уонна туохтаахпыт нэдиэлэҕэ үстэ-түөртэ мустабыт, онно уже графигынан сылдьабыт. Бу түмсүүбүтүгэр биһиги үҥкүүгэ кружоктаахпыт, ырыа кружоктаахпыт, иис баар, ити кылынан сининэн диэн тус-туһунан күннэргэ кэлэн дьарыктанабыт. Ити курдук Бүлүү улууһугар барыта биоһунтан тахса түмсүү үлэлиир, онтон кинилэри Мария Томская салайар. Ол курдук араас идэлээх, ол эрэн биир интэриэстээх дьон күннээҕи түбүктэн ордон, нэһилиэк, оройуон общественнай олоҕор көхтөөхтүк кытталлар. Тыа сиригэр олоҕу хамсатааччыларынан кинилэр буолаллар. Мария Петровна бу хатабыллаах алайааччылаахпыт, онтубут тэрийэн хайаан бу куорат чүөчэлэрин үксүлэрин даҕаны манна ырытыннарар буолла. Тыаттан үөстэн да киирэннэр көрөллөр, истэллэр, онтон мантан кэлбиттэр эмиэ таарыйан ааһаллар. Онон туох да аһара үчүгэй бу туох дьон бары иистэниэн баҕарар билигин киһи барыта дьоҕурдаах эбит дьигинэн ону талааны илдьэ сылдьан кистээбэххэ эрэ туохха норуокка тарҕатыахха наада, оҕолорго, эдэр ыччаттарга билиһиннэриэххэ наада дии саныыбын. Общественнай түмсүүлэр Сыдыбыл нэһилиэгэр муһуннулар. Ситиһиилэри бэлиэтиир, түмүктэри таһаарар дьоро күҥҥэ ырыа куттаах, иис-уус эйгэлээх далбар хотуттар, холобур буолар аҕалар күндү ыалдьыт буоллулар. Сахалыы иистэринэн дьарыктанабыт уонна нэһилиэкпитигэр общественнай мероприятиеларга активнайдык кыттабыт. Туох баар тэрээһин биһигинэ суох буолбат. Онон оттон бу маннык үрдүк наҕараадаҕа быйыл сыл бастыҥ түмсүүтэ аатын сыл улууска иҥэрбиттэригэр олус диэн үөрдүбүт. Оттон биһиги сүрүн үлэбит хайысхата иис, ырыа, үҥкүү эрэ буолбатах. Араас идеологическай темаларга дьарыктанабыт. Ол курдук бу биһиги үүнэр көлүөнэҕэ оҕолорбутугар хаалларарга диэн быйыл бу март ыйга кинигэ бэчээттэнэн тахсыахтаах. Бу иккис күлэккэ дьахтар хамсааһынын туһунан. Хас нэһилиэк аайы баар түмсүүлэр үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолаллар, чөл олоҕу тарҕаталлар, өбүгэ төрүт үгэстэригэр уһуйаллар. Өрүү олох үөһүгэр сылдьаллар, ыытыллар тэрээһиннэри иилээн-саҕалаан, ситэрэн, байытан биэрэллэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Биэриэбит салҕанан барар, уонна биһиэхэ билэр эриэн кэллилэр. Алло, үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданнан. Кимҥини бэҕин билиһиннэр хантан эрийдиҥ? Хаҥалас Нөмүгүтүттэн эрийдим, Александр диэммин. Александр, туох онуннааххын хас чааска утуйан турдуҥ? Бүгүн эһэттээҕинэ турбутум. Хонунум олус элбэх. Тыый, аха. Үчүгэй баа настроениелаах уһугуннум. Сарсыардаттан туран баран анализ туттаран кэлэн баран бу чэйдии олорон эһиги биэриигитин көрө олоробун. Кими эҕэрдэлиигин? А? Кими эҕэрдэлиигин? Сүрдээх үчүгэй биэриилэри көрөммүн астынабын аҕай. Бу бүгүн аҕай ити оҕолору бизнескэ уһуйа сылдьар Максим Спиридоновы көрөммүн үөрдүм уонна телефонун лаарын эрийэммин аһас эфиргэ кэллим. Онон эмиэ сүрдээҕин дьоллоннум. Эһиэхэ бу биэриигитигэр махтаныахпын баҕарабын үлэһиттэргэ бу бары үлэлии сылдьар. дьоҥҥо үрдээх үчүгэй биэриини оҥорорбуттан, үрдээх интэриэһинэй передачалары көрдөрөргүттэн. Оннуттан бу нэдиэлэ хаҕаламмытынан Саха сирин олохтоохторун барыларын эҕэрдэлиибин, сааспыт чугаһаан эрэринэн. Оннуттан бу нэдиэлэ барыгытыгар Ситиһиилээх таһаарыылаах буоллун. Ситиһиилээх буоллун диэн этиэхпин баҕарабын. Эриэн кэлбиккэр махтанабыт. Аха бу курдук биһиэхэ күннэтэ эрийэр буолаарыҥ. Онтон дьэ бу хайыһар диэн ырыа историятын үгүс дьон бары ыллыыбыт ыллыыбыт уонна ким айбытай мелодията кимиэнэ ото тылларын иһин биһиги билэбит. Ото бу ырыаны бэйэбит ыллаан көрөбүт да. Ыллаан көрүөххэ. Чара. Хотугу дойду хоноҕуттан колонналар бардылар, Сите онно сыты булдьа, сите сыдам хайыһар. Дэрэ историятын билиэххэ. Билигин историяны билиэххэ, бу ырыа историятын. Намнар биир дойдулаахтара, саха биллиилээх бэйиэтэ, суруйааччыта, тылбаасчыта, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Илья Дорофеевич Винокуров чалҕан хоһоонноругар элбэх ырыа суруллубута. Онтон дьон үксэ хайыһар ырыанан билэр. Эстеханна сахан сылдьар, Эстеханна хайыһар, Сите онно сыты булдьар, Сите сыдам хайыһар, Сите онно сыты булдьа, Сите сыдам хайыһар. Онтон бу ырыа мелодиятын нуучча талааннаах композитора Андрей Филиппович Костин 1942 сыллаахха айбыта. Кини Москватааҕы консерваторияны бүтэрэн, 1941 сыллаахха Саха сиригэр кэлэр. Бу кэмҥэ кини музыкаҕа уонна вокальнай искусствоҕа дьоҕурдаах саха ыччатын өрүү өйүүрэ, сүбэ-ама биэрэн көмөлөһөрө. Биһиги биллиилээх ырыаһыттарбыт кини үтүөтүн-өҥөтүн билигин да өйдүүллэр, сыаналыыллар. Академическай вокалга мин бастакы учуталым Андрей Филиппович Костин. Андрей Филиппович Костин бу музыка, вокальный искусство сайдыытыгар саха сиригэр бөт улахан дьоһун бэйэтэ кылаатын киллэрбит учуутал буолар музыкант. Андрей Филиппович диэн олох үрдүк бай уҥуохтаах, сүрдээх оннук биһи оччотооҕу кыра буоллаам дииннэ гынан көрдөхпүнэ вообще хайа хаха киһи уонна буоллаана наһаа олох улаханын көрбөккүн туох даҕаны истиҥ баайы сыһыаннаах биһиэхэ студеннарга саха оҕолоругар наһаа олох чугас наһаа олох кини ис иһиттэн сүрэҕиттэн бэриниилээх баайытык үлэлиирэ уонна биһиэхэ сылаас сымнаҕас баатык сыһыаннаһара көстөн турар этэ кини көрөрүгэр игин Андрей Филиппович иккис курсу бүтэрбитим кэннэ ол фестиваль кэнниттэн холобур оҕолору истэллэригэр миигин олох күүһүнэн сиэтэн илдьэ барбыта. Ол биһиги буоллаҕына музыкальнай дааннайбытын уонна хайдах ыллыырбытын, туойарбытын республикаҕа били фестивальга кыттыбыт дьону, оҕолору, дьону да буолуо да барытын ол кэлии кэлбит комиссия истэр буоллаа дии. Инньэ гынан Андрей Филиппович илдьэн миигин ыллатан дьэ бэрбиэккэлээннэр Москваҕа рекомендуйдаатылар. Онон вот Андрей Филиппович итиннэ ити мин дьылҕабар бу профессиональный ырыаһыт буоларбар үлэлиирбэр-хамныырбар кини хаамай дьэ мин кинини тоһоҕолоон киниэхэ махтанан куруук ахтабын саныыбын. Саха дьолугар айыллыбыт, кыайыыны уһансыбыт, Аҕа дойду Улуу сэриитин кэмигэр суруллубут Хайыһар диэн ырыа норуокка киэҥник биһирэнэн, билигин да көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн, уостан түспэккэ ылланар. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэр Илья Винокуров хоһоонугар уонна Андрей Костин мелодиятыгар суруллубут «Хайыһар» диэн ырыа флешмоб быһыытынан биһи биллэрбиппит. Онон кытаатаҥҥыт ыытыҥ, флешмобка кыттыҥ, уонтан итэҕэһэ суох киһи буолуохтаах. Оннук ото манна ыйыталлар эн һулускун бырайыак хаһан хаҕаланарый диэн этэллэр. Хайаапкарын номнуо ылан бүппүттэрэ уонна Бу субуотаҕа эһиги көрүөххүтүн сөп буолар дьэ республика бүттүүнэ бу субуотаҕа эн сулускун диэн биэһэннэриттэн аҕам хаастаах дьон дьэ ыллыылларын биһиги истиэхпит. Хадара биэриибит наһаа түргэнник түмүктэнэн хаалла. Биһигини кытары бу сарсыарданы бииргэ буолбуккутугар истинник махтанабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт туһалаах уонна таһаарылаах буоллун. Өссө төгүл үүммүт үлэ-үөрэх нэдиэлэтинэн бука барыгытын эҕэрдэлиибит, сарсын бачча көрсүөхпүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ, уонна оттон бука барыгытыгар көрсүөххэ диэри диэн баҕа санаабытын тиэрдибит.